ga de rabe gene, ga dai ta de rabe, sia dai ta de rabe ringting hangge, kûpat kai dime, Jisu chai suime, Jisu kenieme changme, anui ringting aize expiry date ga lei, pehî ’nzu dibe tew mak lei kacheube ze I rang ai ni lei. Keraibe Peter peruak 1 gu bedum 23 ge, anui du ze ’ngga de ra bambe gene, ’ngga dai lak de rabe hangge, keringbe rasam anui dage lu aibe gene, anui ngau lu de lei, lungkeu rechibe ngau lu de lei kacheu lei. Anui du lungkeu gapbe mai ge ngiepoine ze lungkeu ga lungtuakpatbe gene seu ze ’nchat tat ze bambe leine aize, tat ze ’ndai mai ga mei seu ze ga rabe riâ chat kaibe ge tat bam kau de lei. Mi ne du chize ’nrei ngam lak lei, mi ne du tat duak chi lak lei, pak duak chi lak lei. Chize kedei pereibe pî bang gene chu ze, aime dage pat wang ze bam dibe kau de lei. Anui kane ringbam lu ai ze lungkeu rechi gap kaibe mai gene, Tingwang gu herui anui dage wang ai ze, sia dai ta de rabe expiry ga dibe gu herui anui dage wang aibe dege, anui ringting ze ga dai lak dibe ringting chang di de lei. Hemei pum chai ze, anui kedei perei hemei pum ga di leu su du, anui gu herui sie ge keringbe Jisu dagene lu lube zane ’ngga dai ta du de lei. Aize ’ndaikau gene wangchang lau bei ze, sam gene hemei chang aibe Jisu Khrista ziegene anui dage wangchang ai ni de lei. Chidaze namai nang I Jisu du ’nnum lube dui kang, pa kenieme de lei ze, pa chai suime de lei ze, sui ze bambe dui kang, anui ringting ge, Hera tâ yibe tew ra hangge ’nzimai tew lu de lei, ’nchunai tew ta de lei, ’ndamai tew lu lei, ’nzikum tew lu lei, tingkum 20 tew lu kau de lei, Hera guang guai lu kau de lei, tew ta de lei, seu ra hangge nang sau ai de rabe gu limit ga lei. Ring tâne, ringting bam tâne tewsi ra hangge hingnamaibe de lei be chi lu ze tewsi bam ke lei, zai melung ge Hera ram kaheguibe, petun makbe ringting lung ra, Hera du tu bam ra, chize kaheguibe ringting aize lung rabe ze kedei perei gene mai anui training tew lu ze, lung mi lung ze, pehî ’nzu dibe tewsua mak ze expiry date ga ze anui ne petâ tew bam rabe lei. Chidaze anui lung hetakeu dibe luage petun makbe ringting lei seube ning tau ai ze, merunne mechu ’ngkia ’nrakchu ai ze anui pehî ’nzube tew mak ze, anui tew bam ke lei, tatsi bam ke lei, meranchi bam ke lei, seube ze kacheu lei.